Tipra Motha, sala harami madarchod, sala madarchodo. Tipra Motha, madarchodo, tera baap ko dekh, madarchod, tera baap ko dekh, madarchod. तुम लोगों ना एक गांड में लात मारे तो मादरचोद। तेरा बाप को देख, आया तेरे बाप आया, तेरे बाप आया मादरचोदो, Tipra Motha मादरचोदो। तेरा बाप को देख, तुम लोग का गांड फाड़ने के लिए आया मादरचोद। Tipra Motha मादरचोद, देखो तेरा बाप को, मुंबई में देख मादरचोद, Tipra Motha मादरचोद। Norok o video jaga bisingni kok joto saimanai, abono karwibo norok joto saimana Mumbai o khoroksa kohoi tei sikla bura kahai petua tongo, bini mung Barchin Chandra Jatra, abo tiyana bihiya chwla Jamatia se wngna. A kok mung jesa phano wngthung, norok nugwino saimana a borokno bo bihiya da, barchin da, jatra da, aswk kotor kokya, siya buka butua asarok hinkaino kisa bujina rita. A cherai bihiya Jamatia bo Tipra Mothano tangwi hamya kok saka, tei bo tamo politics khai tong, bono sabo support khai, bo Mumbai o tangwi thang tamo khai tong, abo saimana bagwi video kolokmano chikon khai ang sawi norokno kaham khe buji rwano, tei o barchin chempla jatrani diary chikonsa khuluk phunukgano norokno. Abo wngkha Bir Chandra Jamatia, sorry, bini mung atiya bihiya chwla Jamatia se, tangwi hinkhai bo sak sakno lachima kwrwi bwla, a bagwi bo bihiya. Norok nukma baino sai mankha na, bahai khe hinba abo twi bihiya rokno siniya hinkhai to belai se chao, ta sini baidi a bihiya no. Bihiya chwla bo sak sakno aswk khe buini sai siplai uansugo, abo twi hinwi puila alka party khai tongmani hai phano PK madam ni logi swrapsa kisa himkha, aphuru kwtal jora ba PK madam bo a bihiya chwlani kaham da hamya aswk saimaya ta. Oste oste tongte bihiya chwlano kaisa TPF ni group o add khaikha, aphuru bihiya chwla kobor waijawi chirikkha. Tabuk chwng se ADC haphang nanai, ADC chini no, abagwi ADC vote ni swkang buino buino saka, Tipra Mothano vote ta ridi, Tipra Motha tinta se seat manai hinwi. Haiphano abotwi bihiya chwlani kokno le sabo nanai ba, swi kahai chirigwi tongnaino. Animesh hai borok bai masingjak laha hwnkhe nukhungni sajwkno pojonto kanya dan ma khainai. Bakpar, borok hai bakpar no hano phal kaswk barokno kebo vote ta rwdi. Norok khna khna aboni ulo haiphano Tipra Mothano ADC vote paikha. Aphuru khai bihiya chwla kaisa WhatsApp group o Debbarma rokno hamya saka tei rajani bagwi hamya kok saka. Aphuru bihiya chwlani soi soi chehra nukjakha Jamatia Debbarma hwnwi side khaiwi kok samani buna tongna tei bukhukni hamya hamya bisiri kok samarok nukbaikha jotono. A bagwi a bihiya chwlano a group ni borok nasalai rwjagwi bono hakchal khai rwkha. Norok hinkhe kaham khe bujikha na o bihiya chwlani tomung. A jora bihiya chwla teibo jolijakha, a jorani simi hinkhe bihiya chwla BJP bodolo bising bising gwdal jaokha. Tei TPF ni support wngwi rajano hamya hamya saka. Tangwi hinba jodi TPF ni support khai kok saka hinkhai joto dos PK madam ni TPF ni aro thanai, abono target khaiwi a bihiya chwla Mumbai tongtwtwi kok simi kotor kotor saka. Chini secret team a bihiya chwlani kamio thangwi naikhe detail nakha, aphuru interesting kok khwnakha a bihiya chwla Jamatia no parani borok khoroksa bono chajakya, tangwi hinkhai belai siplai borok bai tongna rwngya, kok sana rwngya, gana tei bwrwi bwsa laikha hinkhaino mokol kona kona khai nasigo hwnwi. Abono karwibo bo bini nogo relative jati gusti phaichingtwi saimankha, chuwak nwngwi phaiwi nokni borok bai hamya kokrok sao tei a bihiya chwla cheraini simi kisa brain loss, kaham hamya siya brain loss. Norok hinkhai kaham khe saimankha na, bini jati gusti parani borok se bono aswk khe saui tongo hinkhai. Norokbo uansuk naisidi a bihiya chwla bo bwswk bihiya. Buini bagwi hamya phangwi mano Patal Kanya. Sara duniya bagwi hamya phangwi mano Patal Kanya. Kintu Patal Kanya Jamatia nini langma harinani jora sokpai tongkha. Nwng chetona wngdi. Nwng chetona mangnai, jodi nwng chetona wngya khe tongkha hwnkhe nini langma ma harinai. Abo tei khlai policy swnamjak tongo. Aboni bagwi nogo tei para kebo bai tongmaya wngwi Mumbai o kharwi tongwi kha o bihiya chwla. Jotono, jotono hambai. Tipra Mothani drugs khawnya dol rok. Nirok Birchandra no plate hunai, selet hunai, rohim homani bagwi ang kisa nirokno sana kha, mandar chut rok. Nini da Birchandra plate hunai o khopjak ya, buji kha de? Nini da Birchandra plate hunai o khopjak ya. Omo gari sining de. Gari bwswk dam bomo. Mercedes. Busi da. Bwswk lagu saidima 65 lakhs. Mercedes Benz. Busi kha. Rajani tongmung si tongo. Bo sao ang raja kahai khe tongo hinwi, phiyaba chwng bini detail saimankha, buile jeswk hakchal phatar tongwi kha hinkhai nokni buma bupha eba nokni borokno phano kisa misa mas wngkhai mas puila rang rok rohormani saimano. Haiphano a bihiya chwla hinkhai kok simi kotor raja kahai khe tongo. 60 lakh ni gari yang nogo khai 1 taka phano se rohor maya abotwi hinwi bini jati gosti saka. Norok hinkhai buji mankha na, a bihiya chwlani tomung bo level o tong, tei norok bo ang kok sama bisas thaya hinkhai kaham khe naidi, khoroksa parani jeswk drugs chuwak chanai phano buma bupha takhuk bukhuk phwrwngjak nokni cherai hinkhai abotwi khe social media jaga phaiwi hamya kok da sano. गांड में लात मारे तो मादरचोद। तेरा बाप को देख। आया, तेरे बाप आया। तेरे बाप आया, मादरचोदो। तिपरा मोथा मादरचोदो। तेरा बाप को देख। Hinkhai arono bujidi, bihiya hinkhai bihiyano tongnai abotwi borok. Tei tamo sanai, kubui kok sana thangkhe ba buma bupha phwrwngyani bwsa hinjago. Haiphano kubui tei kaisa kok hinkhai, bini ama babu bono bui kahai borok kaham khaina bagwi onek phwrwngkha, yang bihiya chwla hinkhai chuwak nwng nwngwi se buma bupha bai cheraini simi kok hamya sana swrwngo. Abotwi borok bo tei jeswk bura wng phano kha siya, at least nini takhuk bukhuk bwrwi tongo, jati gostini mwkhang ta soksidi bihiya chwla Jamatia. Nini a kokrok khwnaui nini jati gosti, nini mwnai tei nini bai je nokni bwrwi borokni mwkhang se nwng ba kwthang tei sogwi tong bwla. Aswk kok saliya, next o ang teibo bihiya chwlani full detail karwi phunuknai, jodi a bihiya chwla teibo ulta pulta video swnamkha hinkhai hambai. Video no share khe ridi, o video abo jeske phano bini takhuk bukhukni aro sogwina wngthung, a bihiya chwlano kaham hamya teibo phwrwngna wngthung. Tei bihiya chwlano bahaino o video share khe ridi. Bo bihiya tabuk tong phano, ola phano hada hamno bini a bihiya tomungno, aboni bagwi. Tipra Motha, sala harami madarchod, sala madarchodo. Tipra Motha, madarchodo, tera baap ko dekh. मादरचोद, तेरा बाप को देख, मादरचोद। तुम लोगों ना एक गांड में लात मारे तो मादरचोद। तेरा बाप को देख। आया, तेरे बाप आया। तेरे बाप आया, मादरचोदो, तिपरा मोथा मादरचोदो। तेरा बाप को देख। तुम लोग का गांड फाड़ने के लिए आया, मादरचोद। तिपरा मोथा मादरचोद। देखो तेरा बाप को। मुंबई में देख, मादरचोद। तिपरा मोथा मादरचोद।